Helo, ni yw Economeg Iechyd a Gofal Cymru. Rydym yn falch o fod yn gydweithrediad Cymru gyfan o arbenigedd Economeg Iechyd wedi ei ariannu gan Ymchwil Iechyd a Gofal Cymru. Efallai eich bod wedi ein hadnabod o'r blaen fel gwasanaeth cymorth Economeg Iechyd Cymru. Rydym yn dal yr un tîm talentog, hygyrch, ond gydag uchelgeisiau newydd i gefnogi iechyd a gofal yng Nghymru a thu hwnt fel canolfan ragoriaeth mewn economeg iechyd. Ond pam mae angen economeg iechyd arnom mewn iechyd a gofal, beth bynnag? Nid ydym erioed o'r blaen wedi gwerthfawrogi ein gwasanaeth iechyd gwladol a'n sefydliadau gofal yn fwy nag yn ystod profiad y pandemig Covid-19. Fodd bynnag, mae hyn hefyd wedi dod â ffocws craff bod ein hadnoddau iechyd a gofal yn gyfyngedig, ac oni bai bod gwirth yn digwydd, rhaid gwneud penderfyniadau anodd ynghylch sut i gael y bydd mwyaf o'r adnoddau sydd ar gael i bobl Cymru. Mae ein tîm economeg iechyd a gofal Cymru yn archwilio gwerth am arian gwahanol driniaethau, ymyriadau a gwasanaethau. Rydym yn darparu'r tystiolaeth orau posibl, neu'n helpu eraill i ddeall y tystiolaeth honno, i helpu i wneud dewisiadau anodd ynghylch sut i ddyranu ein adnoddau iechyd a gofal cymunedig. Felly gallwn gadw pobl yn iach a derbyn gofal da ledled Cymru nawr ac yn y dyfodol. Rydym yn gweithio ar draws y rychwant oes, ymchwilio i gost-effeithiolrwydd popeth o raglenni iechyd cyhoeddus gyda'r nod o atalaf iechyd, i driniaethiau newydd i wella canlyniadau i bobl â chyflyrau cronig neu gamser. Rydym yn cymryd rhan yn y syniad cynnar o syniadau ymchwil, hyd at gefnogi lledaenu a gweithredu tystiolaeth ymchwil i bolisi ac arfer. Felly, sut allwn ni helpu? Rydym yn gweithio'n agos gyda'n cydweithwyr mewn grwpiau ymchwil iechyd a gofal eraill ac unedau treialon clinigol i gefnogi astudiaethau ymchwil y mae angen iddynt, yn ogystal â budd clinigol, ddeall a yw ymyrraeth neu driniaeth newydd yn gost-effeithiol. Mae ein tîm wedi ei leoli yn y ddwy uned economeg iechyd yng Nghymru, ym Mhrifysgolion Bangor ac Abertawe. Mae gan ein ymchwilwyr talentog ystod eang o sgiliau sy'n ein galluogi i sicrhau bod gennych fynediad i'r gefnogaeth ar arbenigedd cywir. Ar gyfer gweithwyr proffesiynol y gig a gofal, rydym yn darparu cefnogaeth bwrpasol trwy bob un o'n gwasanaethau dylunio ac ymddygiad ymchwil ranbarthol. Felly gallwch gael mynediad uniongyrchol hawdd at arbenigedd economeg iechyd i helpu gyda cheisiadau grant a chael cyllid ar gyfer eich ymchwil. Rydym hefyd yn cydweithredu â sefydliadau iechyd a gofal i ymchwilio i weld a yw'r gwasanaethau neu'r ymyriadau lleol presennol yn darparu gwerth da am arian. Mae hyn yn cynnwys defnyddio data arferol fel gwybodaeth a gasglwyd eisoes gan ffyrddau iechyd lleol i gynnal gwerthusiadau yn y byd go iawn. Ar gyfer awdurdodau lleol ac elusennau, gallwn helpu i ddangos gwerth cymdeithasol eich busyddiadau mewn gwasanaethau ac ymyriadau newydd. Fel enghraifft, mae ein hwb gwerth cymdeithasol yn cynnig cefnogaeth, cyngor, fforddiant ac ymgynghoriaeth i helpu sefydliadau i fesur a chyfathrebu'r newidiadau cadarnhaol y maent yn ei creu i bobl ar ymgylchedd. Rydym hefyd yn darparu arbenigedd uwch economeg iechyd i ystod o bwyllgorau gwneud penderfyniadau a llunio polisïau yng Nghymru, gan gynnwys Technoleg Iechyd Cymru, Grŵp Strategaeth Meddyginiaeth Cymru, a'r bwrdd caffael ar sail tystiolaeth. Mae ein gwaith yn cael effaith fawr ar draws y gymuned ymchwil iechyd a gofal yng Nghymru a'r Deyrnas Unedig, ac rydyn ni gosod cleifion ar cyhoedd wrth ganol popeth rydyn ni'n ei gwneud,
gyda raglen waith benodol ar waith i sicrhau eu bod ni'n siapio, cynnal a rannu ein gwaith gyda chleifion a'r cyhoedd. Gallwch ddarllen mwy am Economeg Iechyd a Gofal Cymru a sut y gallwn ein helpu chi trwy ymweld a'n wefan. Byddem hefyd yn falch iawn o glywed gennych yn uniongyrchol, felly peidiwch ag oedi cyn cysylltu â ni.